Хурметли джамагъат, бизни къарачай миллетде джырыбыз, тепсеуюбюз да белгили болгъанды къачан да. Ёмюрлени теренинден келген джырларыбыз а аздан аз бола барадыла. Аланы джырлагъан адамла да алай кёп тюлдюле. Алай болса да, бюгюн биз джашланы джыйып, сизге халкъ эски джырланы кёргюзтюрге излейбиз. Ол джашла ишлерин башларында къоюп, бу керек ишди деп, аны бла керти кёллери бла кюрешедиле. Зухулуда да джигит туугъан Абинегер. Ерле ичинде да айтылып келген джигит эм. Ойра, орира, джигит эм. Тамада къарнашынг ол ит аурудан ауруйду. Анга джарарыгъ а ол акъ маралны сютюдю. Ойра, орира, сютюдю. Аны тутарыгъ а ана къарнашынгы итиди. Бийнегер баргъан ит ана къарнашына итдиле. Ойра, орира, итдиле. Ана къарнашынг а сени къонакъ кибик а кёрмеди. Учуп ари итин ол да санга да бермеди. Ойра, орира, бермеди. Анда баргъан эдинг, къубадийлеге да этдиле. Къубадийлери да эки пари кючюк бердиле. Ойра, орира, бердиле. Аланы алып а, сен а чаба-джорта да кетген энг. Уллу Бахсанны да мийик тауларына джетген энг. Ойра, орира, джетген энг. Аллай кюн келгейет, сени сюймеген а къаллынга. Юч а аякълы да бир марал чыкъгъан эди аллынга. Ойра, орира, аллынга. Сен кийик эсенг а, илиш анга салып атма къой. Саулукъ марал эсенг, сен эмчегингден а тартма къой. Ойра, орира, тартма къой. Мен кийик тюйюлме, илиш анга салып атаргъа. Саулукъ марал тюлме, мен эмчегимден а тартаргъа. Ойра, орира, тартаргъа. Мен кийик тюйюлме, Апсатыны ариу а къызыма. Мени къоймай эсенг, сен сау къайтмагъын ызынга. Ойра, орира, ызынга. Эленип чыкъгъан энг сен а къаягъа, темир ыргъакълай. Чачылып тюшген энг сен ызынга, хычын жуммакълай. Ойра, орира, жомакълай. Расул, «Жёгетей» ансамбльде 27 жылны жырлайсыз, анда тюрлю-тюрлю жырла барла. Алай болса да, башында айтханыбызча, халкъ жырла бюгюнлюкде тас болуп кетип баралла, миллетибиз бла бирге былай эрип баргъанча. Бек аз жыр къалгъанды, ёмюрлени узагъындан келген жырларыбызны бек азын билебиз. Алай болса да, ала да кетип къалмазча, сиз бери чыгъарып, аланы бюгюнлюкде къарагъанлагъа кёргюзтген этесиз. Аны ючюн да сау бол дейбиз. Къаллай жырланы жырлайсыз бюгюнлюкде, къаллай муратыгъыз барды энтда мындан ары? Бизни муратыбыз олду, Марина, жаш тёлю бир-бирине, дунияны юсюнде киши да ёмюрге жашамайды, заман барып турады. Миллетибизни магъанасын, къайдам, буруннгу адетлерин, жырларын барын да бир-бирине берип барырча, ёмюрлеге барырча, ол немеди бизни акъылыбыз. Биз кесибизни заманыбызда берирге кюрешебиз, жырларыбызны ангылатыргъа кюрешебиз жаш тёлюге. Чынг биринчи немебиз олду бизни. Андан башха жокъду. Къайдам, не айтайым андан сора? Сау бол. А репертуарыгъызда къаллай жырлалла? Бизни репертуарыбызда тюрлю-тюрлю жырла барла. 15-чи ёмюрден, къайдам, 17-чи ёмюрден, бу заманда ма революционерлени юсюнден да бар, къайдам, тюрлю-тюрлю жырла, ол немелеге, жыллагъа кёре талай жырыбыз барды. Сюймекликни юсюнден барды. Бурун, биз билгеннге кёре, буруннгу адеп, намыс кючлю болгъанды ол сагъатда. Жырлары да анга кёре болгъанла, сюймекликни юсюнден жырла да анга кёре болгъанла. Бусагъатдача къычырыкъ-сыйыт этип, билесиз да, бусагъатда къалай болгъанын кесигиз. Бир жырда саулай ёмюрню юсюнден айтыргъа, неда бир адамны жазыууну юсюнден айтып къойгъанла ол сагъатда. Алайды, хо. Керти магъанасы болгъан, терен магъанасы болгъан жырла болгъанла. Магъанасын, вот, ол буруннгу адамларыбызны этген жырларыны магъанасын ма бусагъатда балалагъа, ма бусагъатда жаш тёлюге жетдиралсакъ деп бизни муратыбыз олду. Бек иги муратыгъыз бар. Мадарыбызгъа кёре, эталгъаныбызгъа кёре, Аллах айтса, кесек болад деп да турабыз, жетип барабыз деп турабыз муратыбызгъа. Энтда ишлерикбиз, Аллах айтса, мындан ары. Эртден бла да былай эртде да туруп, ой, алайда къарайма, Тебердини башы да аллай мийик ариу таулагъа да. Ахыратдан ай ёлгенле да келип, ой, сени да алмазла да, мен да бералмам сени бу дунияда саулагъа да. Кёкледе учхан а кёгюрчюн а болур, ой, мени да ариуум, къанатын керип а келип къоннган эди чалманнга да. Кече болса уа кёкде жулдузланы, ой, алайда санайма да, кюндюз болса да келлик жолунга да къарайма да. Кемисханынг а ауруйду, ёледи, ой, алай а деселе, жанымы берликме мен Кемисханнга да, дарманнга да. Эртден бла да былай эртде да туруп, ой, алайда къарайма, Теберди башы да аллай мийик ариу таулагъа да. Аллахха шукур, башында айтханыбызча, эски бурун жырларыбызны жырлагъан жашларыбыз бардыла. Аланы бири Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Бостанланы Умарали. Умарали, сеннге айтырым, бек сау бол, ма бу жыр творчество бла кюрешгенинге. Халкъ жырны жырлар ючюн энчи ауазы болургъа керекди адамны. Хар бир артист да жырлап баралмайды аны. Ненча жылдан бери жырлайса, сора мен билгенден сюймекликни юсюнденди сени жырларынг, аланы юсюнден бир айт. Да, жырланы сюймекликни юсюнден болгъанларын, сюймекликни жашауну орта багъанасы болгъанын, анга сёз да жокъду, аны ёмюрден бери барыбыз да билебиз. Жырланы уа, Аллах, сен кеч, энди жырлайма, жырчыма деп айтыргъа, аны миллет айтыр, этелгенибизден бери, кюрешелгенибизден бери, сёзню бир-бирине жалгъагъаныбыздан бери кюрешебиз. Аны сёзю да жокъду. Сюймеклик керти да деменгили сёздю да, керти ишди. Неге сюймеклигинг да, къайдам, жеринге, элинге, ананга, атанга, жууугъунга, тенгинге, къайдам, тиширыугъа, сюйген къызынга. Сюймеклик бары да насыпды, сюймекликни, насыпны юсюнден жырларгъа кюрешебиз. Ма бюгюн репертуарынгда къаллай жырлалла, сора бизге къайсы жырынгы жырларыкъса? Сюйген къызны жашха этген жыры, сюйген жашны сюйген къызына этген жыры. Ала, мен билгенча, бюгюннге кеч болмай, эртде замансыз жырланып къалмай, жырланып турлукъ жырла алалла деп кёлюме келип, аланы жырларыкъбыз, Аллах айтса. А ма бусагъатчыкъда кесекчигин жырлай аллыкъмыса, жашла къошулмагъанлай? Да не сёзю барды? Тауланы талгъыр жыланы болуп, мен сууну ёрге баргъайым. Дуниягъа уурлукъ менми боллукъ эдим, жаратылмайын къалгъайым. Сюймекликни юсюнден айтылады ол, жаратылмай къалгъайым деп, ол кеси жаратылмазы келип айтмайды. Быллай ачы сюйгеним ючюн, быллай неме этгеним ючюн, меннге киши ангыламай мени, не къыйынлыкъды бу деп айтады да. Мени сюйгеним кетип барады, устолда къалгъан сураты. Экибизден сора да болурла уялан, жартылай къалгъан мураты. Аламат. Умарали, ма театрда сен директорну заместителисе, заманынг къалай жетеди бу жырла бла кюреширге, къыйын боламыды? Этерге излесенг, заман табаса, этерге излесенг, неге да табыллыкъды заман, билесиз кесигиз. Аллах айтса, табабыз, заман да табабыз, мадар да этебиз, бир затла къурай барабыз бир-бирине. Тауланы талгъыр жыланы болуп, мен сууну ёрге баргъайым. Дуниягъа уурлукъ менми боллукъ эдим, жаратылмайын къалгъайым. Мени сюйгеним кетип барады, устолда къалгъан сураты. Экибизден сора да болурла уялан, жартылай къалгъан мураты. Минг сёлешсем да, бир сёлешмейди устол юсюнде суратынг. Нек алайса, тюзюн айтсанг а сен, къалайды меннге муратынг? Бир-бирибизни бир бек сюейик, бир-бирибизден ёнгелеп. Экибиз ючюн дуния бузулсун, тауладан ташла тёнгереп. Ой, сени бла мен ючюн, жаным, таулагъа газет урулсун. Ой, сенден къалгъан мени да дуниям тюбю башына бурулсун. Ой, сюймекликден былай таралып, сейир этеме жаныма. Хуна да ташла эрий да болурла бир-бир кюнледе халыма. суу бойнуна баргъанма, ой, ой, суудан бир ташчыкъ алгъанма. Энди кимни да мен башха этмейме, бек сюйгенимден къалгъанма. Сёлешген сайын бир ариу болад, бети тюрленед дарийча. Къайгъыларымы бир сейир чачады, джангы тилленнген сабийча. Мени сюйгеним кетгенли, ой, ой, мен ышармайма, кюлмейме. Ызындан джылай барлыгъым, ой, алан, да баргъан джолун билмейме. Устол юсюнде сени сагъатынг, мен аны неге бурлукъма? Къайда айлансанг да, сау айлан, джанчыгъым, мен сени сакълап турлукъма. Къайда айлансанг да, сау айлан, джанчыгъым, мен сени сакълап турлукъма. Ёксюз болуп ёсген эдинг, Гапалау. Кёп къыйынлыкъ кёрген эдинг, Гапалау. Ой, анасындан джигит туугъан Гапалау. Джерлешген джерге чыгъып келгенинг, джарлылагъа эс билигиз дегенинг. Ой, анасындан джигит туугъан Гапалау. Ёз тауатда толу къазан къайнайды. Джан-джанынгда тогъуз къама ойнайды. Анасындан джигит туугъан Гапалау. Джыгъылмадынг тогъуз къазыкъ тийгинчи, джан бермединг тогъуз къама киргинчи. Анасындан джигит туугъан Гапалау. Ананг джокъду кёзлеринги джубаргъа, атанг джокъду къан башынгы джууаргъа. Ой, анасындан джигит туугъан Гапалау. Анасындан джигит туугъан Бари сиз «Джёгетей» ансамбльге башчылыкъ этгенигиз бла къалмайын, Джёгетей районну культура бёлюмюню тамадасысыз, бек къыйынды ишигиз. Алай болса да, ма бу эски джырлагъа да эс бёлюп, анга да заманыгъызны бёлюп кюрешесиз, миллет эшитсин бурун джырланы деп. Алай болса да, тёлюле келе, кете барадыла. Бизден къалгъан тёлюлеге сиз ол джырланы джетерча не зат иш этесиз? Энди ол айтханынг тюздю, Мадина. Джаш тёлю бу джырланы билирге да керекди, джырларгъа да керекди. тариксиз эски жырыбыз болмайын, миллетибизни да тамыры къуруп къалыргъа боллукъду. Аны кесигиз билесиз, культураны сыйы да, магъанасы да бек уллуду. Жаш тёлюню юсюнден сордугъуз сагъатда, барла адамла, анга ыразыбыз эм биринчиси. Нек десегиз, кеси аллына жукъ да чыкъмайды. Мен институтну бошап келген сагъатымда «Апсаты» деп ансамбльни программа «Время» затда кёре тургъанма Краснодарда. «Товарищ песняны» юч кере лауреатлары болгъанла. Тамадасы ол сагъатда Ёзденлени Парисбий эди. Аллах жаннетли этсин. Бусагъатда Дом культурабызны да, неме, районный, аны аты бла атагъан экенбиз. Мен келип ансамбльге къошулгъан сагъатда ангылагъан да этмейме, билген да этмейме толусу бла не зат жыр болгъанын, тилин да, бир-бир тил сёзлерин да ангыламагъан затыбыз бола эди. Ма бу кёзюуде биз «Апсатыда», энди бизде уже жылыбыз да келе келеди. Жаш тёлю да барды. Аланы ичинде сайлап айтсам да терс болур, дагъыда Эркенлени Исмайыл, Айбазланы Халит, «Харс» ансамблин билесиз, Алийлени Хусей, жаш тёлю. Ала эм биринчиси жырны да сюелле. Сора кеслерича эстрадный жыр деп айтханым, жазгъанлыкъларына, бу жырлагъа да бек эс бёлелле. Энди ала, ышанама бек толу, биз кете кетсек да ишден, ма алагъа къаллыкъды ол. Элчи жашлала, тилни да билелле, ол себепден жырны да толусу бла тюз ангылайдыла, макъамын да, несин да. Сора аны айтырым, ала да заманы бла бу коллективге тамадалыкъмы этелле, ишлегенми этелле бизден сора да. Ала да кёрюрюкле жаш тёлюню. Алагъа да сый берип, аланы да юретирикле деп, мен анга ышанама. Борис, сиз ангылагъаннга кёре, жырларыбызны кёбюсю билинмейин къалгъанды. Сиз аланы ачыкълар ючюн биз бюгюн не этерге керекбиз? Къайдам, жыллары уллайгъан адамлагъа айтып, тилеп, къайдам, эслеринде къалгъан жырланы бизге айтсала, не, къалай келеди кёлюнге? Аны да тюз айтаса, Мадина. Аллай бир умутубуз да бар эди. Адамланы да билебиз, энтда барып тынгыларча, билирча. Ну, шукур Аллахха, бусагъатда информационный поле да уллуду. Къуру тарафдан къалгъан жырланы да биле барсакъ, ол да бек кёп жырды. 500 жыргъа чакълы бир билеме деп алай айтхан эди бизге, биз анга эжиу этип айланнган заманыбызда. Сора ол себепден жырла барла, просто аланы унутмайын турургъа керекди. Биз эшитмеген жырла чыгъып къалгъанлары болса да, бек ыразыбыз. Жамагъат эшитип, билип, келтирип берселе да, сёз ючюн, биз анга да ыразыбыз. Ну, дагъыда ма бусагъатда миллетибизни аллай бир жыры барды. Аны аллындан ахырына деричи жырлап бошаргъа да бек къыйынды. А сизни репертуарыгъызда уа ненча бар? Энди кёпдю. Алай-былай деп айтырым келмейди. Ну, энди ма бу студияла чыкъгъанла, бусагъатда, шукур Аллахха, былай бир ариуракъ, тазаракъ жазаргъа излейбиз ол жырланы, къалып кетерча. Буруннгуча плёнкада тюл, энди цифра деп, кесигиз билесиз. Ол себепден Парисбий заманындан репертуарыбызны да жангырта барабыз. Энди Омар миллетибизге, къарачай-малкъар миллетибизге керти ол жырланы сакълагъан адам болгъанды да, ол жырланы аны жашла Малкъарда китап чыгъара турала. Бир китап чыкъгъанды, экинчи китап чыгъарыкъды. Андан да къарап этер жырла бек кёпдюле. Къарайбыз да, энди ма бу жюрегибиз алгъан, бу керти магъанасы терен болгъан деп жырлагъа эс бёле барлыкъбыз, Аллах. Ой, Эбзелени да бу жигит туугъан Къанамат. Тулпара болсанг да, ёлген кюнюнге жарамат. Этер эдинг а сен санларынга бош болсанг. Ол сени ургъан а итле бла да къазауат. артына да бир джарыкъ джулдуз батады. Учкулан ёзенде бир тулпар ёлюк джатады. Джаргъан дохтурла сени башынгы сылайла. Тешереула да сени тюрсюнюнге джылайла. Тёреледе джылагъан тёре бар эсе, да джылай да болур а бу Къанаматны анасы. Къазауатда къолуна джетмей къалгъанды. Тюгерли Язвора берген аякъбаш къамасы. Ой, Эбзеланы да бу джигит туугъан Къанамат. Тулпар а болсанг да, ёлген кюнюнге джарамат. Тёнгереп тюшдюнг а сен пердам окъну кёлтюрмей. Ант этген эдинг а джауну къоймазгъа ёлтюрмей. Исмаил, «Харс» ансамбльде 14 джылны джырлайса, тюрлю-тюрлю джырларыгъыз барды. Алай болса да, кёреме, халкъ джырлагъа керти уллуду сюймеклигинг. Ол сюймеклик къайдан чыкъгъанды? Мен ангылайма, ма Борисге сордум да, ол джаш тёлю да бизге къарап, джырларгъа излейди, кюрешеди, тырмашады дейди. Ол затла сени юсюнгде кёрюнюп турадыла да. Къачандан бери башлагъанса джырлап? Энди, тюзюн айтыргъа, Мадина, мен джырлап башлагъанлы «Харс» ансамбльде 14 джыл болады. Андан бери да ол 14 джылны ичинде 14 джылны Апсатыда да джырлагъа къошула айланама. Алайды да, сюймеклигим а халкъ джырлагъа. Къарт атам керти ол заманлада белгили джырчы болуп тургъанды, Эркенлени Исхакъ деп. Андан келе болурукъ анда Расул дядям. Къайдам, керти халкъ джырлада айтылады да къарачай миллетибизни историясы. Сюймеклик болсун, Джатдай болсун, геройларыбыз, джигитлерибиз бары халкъ джырлады да, ол себепден болур. Къайдам, ёсюп келген джаш адамла да ангыласала деп, барыбызны да тырмашханыбыз, кюрешгенибиз аны юсю блады. Биз болгъан заманчыкъда, Аллах айтса, тырмашырыкъбыз, кюреширикбиз. Къайдам, миллетибизни культурасы ёссюн. Къайдам, ёсюп келген джаш тёлюбюз билсинле, культура къайдан келген, керти да эски, терен къарачай джырладан келеди. Анга кёре джазылалла ма бусагъатда современный молодёжный джырла да. Аллах айтса, мындан ары да ёсдюре барырбыз деп акъылым алайды. Аллах айтса. Сау бол. Къобан ёзенинде да сёреучю джашланы да, Джатдай, энди джанынг кибик кёресе. Мени кёзюмлен а кёрюп тутугъуз деп, шымбауларынгы да бересе. Ой, большевикле да келедиле, Джатдай, къатынынгы къой да къачсанг а. Сары гяуурла да басынып келелле къазауат этиучю джолунга. Кесинг джангыз а, Джатдай, къалай къазауат этген, пулемётунг кетди къолунгдан. Сары гяуурла уа къуршалап келелле кесинг бугъунуучу къошлагъа. Джанынгдан а сюйген а Къара-Тора джеринге энди кёзюуде ортха салалла. Сени къолунгда да алтын джюзюгюнгю бармагъынгы кесиб алалла. Сен бармагъанлы джатдай адам ашайдыла, бакъсанг, къошла да парийле. Ёлмеген эселе да къайда да къалгъалла, джигит джатдай Добай Алийле. Сен ёлюгюнгю да излеб да табалмайды токълучу даулетни эгери. Ахырда кюнюнгде да къатынчыгъынг болгъан джигит джатдай сени нёгеринг. Кёзлеринг кёзюрле ойнай, сёзлеринг джюрекни байлай, джюрегиме ауруу бергенсе. Келиб къатыма олтуруб, джюрегими толтуруб, бир кёб ахсыннганым уа кёргенсе. Юйюнгю аллындан къараб, мени узакъдан да кёрюб, келиб къолуму тутуучу. Къара кёзлериме къараб, сёлешген сёзюмден таныб, чайнамай ичине джутуучу. Энди къатыма да келмей, саламла джазыб да бермей, узакъ айланыб кетеди. Келиб къатыма олтуруб, джюрегими толтуруб, бир аман ачыула этеди. Таулада учхан кёгюрчюн саламла айтсын мен ючюн, узакъ тауладан келиб. Джюрегими сен джараса, кечилмез джара саласа, мен да сеннге таралыб ёлюб. Сени ючюн ауруу табыб, ауруб больницагъа барыб, джюрек ауруулу болгъанма. Адамла кёрмегенликге, кёзлерим кюлмегенликге, керти тели болуб а къалгъанма. Къолунгдагъы къобузунгу, къолларынгы, къол ызынгы кишиге сормай билиучем. Сен айланнган джерледе, мен сени кёрген кюнледе чыгъарыб джанымы бериучем. Керти да сюеме деученг, сюймеклик салам бериученг, ол адамла сени бузгъунчун. Башынг акъылдан да толсун, джюрегинг таукел да болсун, кетейик ишибиз озгъунчу. Хурметли джамагъат, бизнича гитче миллетле культурабызны, тилибизни, динибизни, джырыбызны, тепсеуюбюзню сакъламасакъ, эриб тас болуб кетерикбиз. Келигиз, аны ючюн сакъларгъа, джакъларгъа кюрешейик. Мындан ары да бу аламат тауларыбызны, сууларыбызны, джерлерибизни арасында джюз минг джылланы къазауатсыз, къаугъасыз джашайыкъ. Сен кёкге джете мийиксе,